Krakshala 16 Mandai Pulinpurne IPFT candidate Robi Deborma Baskani ADC song Barinati Lukorok Noko Sarkha. Asalo Pulan ADC song Barinati Koksanani Tangai IPFT candidate Robi Deborma Saka Joto Tankarang Bodol no Salai Neka Abo Haikeno IPFT Bodol no Baisa Zorarana Ninango Hore ADC song Bariwa Kabang Budbai no Kaplai Angnai Hanishaka Mandai Pulinpurne IPFT candidate Robi Deborma. Naidi democracy country wo jotono jani ja hamjamani bodol khaileyo ebong khailebo tongo tabo jotono jani ja rajnoitik bodol borok jotono aro chung contest khlaika chini 16 mandai pulinpuro 6টা candidate tongo independent kaisano khoboi rajnoitik bodol jani ja dol no bhaike snamiti sanai aboni bagai borok jani ja bongni rajnoitik dol ni Borni nahar mungato ye, borni jani ja bokte babo tongene manu, kintu I jorawa titi edition election jini tiprasarok jothesto saimanka, kabangma bosoromoi chung CPM khaileka, BJP khaileka, judamalobo bahut khaile pheke, kintu tabuk neo jorawa jini tiprasarok jothesto bujikha, jothesto saimanka. Thangnai 21 chini IPFT result hamliya jodibo kintu abuni yagulo chini regional party ADC power asokha je thancha hnai tiprasa tinisa jora tamo mankha tinisa jora tabubo tiprasa ni kuno development kari ko ADC am chayo borok ni bodol ni bisingo borok Tamonglai tongkhabo joto lukorok kaham ko saimano bodol ni bisingo 2 part 3 part bodol ni bisingo na bongi kuno discipline karikha khoroksa MLA nuklogo khoroksa MDC nangi tongkha MDC nuklogo MLA nangi tongkha hangka abono lukorok jothesto saiman katabo ang asa khayo lukorok chungno jothesto support khainai chungno jothesto vote rinai tam ni bagai hingkai IPFT 2009 ni simi thui thangjanai chini saren chin netrittewo chini ektano demand chini ADC area 6 schedule area no base khlaiye separate state Tipraland snamnani tini sak jora a chini demand taw botongko chini 2-3 ta buni hai demand ya chung ekta demand na khari cholinai ebong chini demand ma sak jora chini chaba cholui tongnai Aboni bagai ang asa biswas tongo chini joto dofana hamjagui tongnai khaganang tiprasa chini dofani takuk bukhuk chongno rangchakni chini takuk bukhuk chongno jothesto borok chongno vote dui kaplai khlainai asabadi tabuk kaplai ma yagulo tak chini luko hamkrai ba gri nukungni borok no je boni se sujano slamplangna bagai Bos hamno sakang nang ko yabri romnai. Hambai balake ang thasinggo bo saka ko chini demand to chini target main chini core demand 6 schedule area no separate state khai Tipraland snamnani abu to chini core demand tongnai no abuni songe jara chini dofani অসুবিধাও কলাইজাক chini bigra khangra abo henukni bororo borok ni bagai chung samung tanga ni bagai any kind of bong ni problem chini jonosadharon ni any kind of problem je kono problem o chung samung tanga ni bagai ang always ready tong tabuk osong banen ti lukurong bom tam ko bong namusung lukurong na ngobono koboknai buskang 12 tariko broadcasting na thangai tongo aboni bagai ani ang 16 mandai pulinpurni candidate ngai chini khagnang takokte bukhukjongno chini lukorok nangobono koboknai buskango chini IPFT ni damaribo gobang vote dui chungno koplai khlaidi ebong Tipraland ni khorang tisa chiniwo chini logi chini khorang mai baksa norbo chungno phandu phadi tai chini tiprasa kamiam chayo samung khlaitaniwo chungno jothesto chubagon ni asa nargui angobono koi Monday nisimi molen ni kokthum chini khorang